Naikuru kaunti ni kaunti namba 32 hari mutaratara wa kaunti na yoikaine muno makiria guku bururi-ini na nja ya bururi hari uguciriria wa agendi guku bururi-ini na niki hihi wa mbere ndungitigithia uthaka wa nyoni cia flamingos Lake Naikuru, nyamu cia githaka Menengai craters iria niyo volcano ya keri iria nene muno thiini wa thi na ikoragwo ina uraihu wa mita 483. Kuringana na riboti ya utari wa andu ya mwaka wa 2009, kaunti ya Naikuru iri na andu 1,603,325 gacunje ka 50.2 hari igana ni ka arume na kio gicunje kia 49.8 hari igana ni kia atumia. Guikaraga andu kuma icigo ngurani cia bururi haria gicunje kia 70 hari igana ni kia aikari a Gikuyu na Kalenjin, haria gicunje kia 70 hari igana kia aikari ni Gikuyu na Kalenjin. Naikuru icigo 11 cia ubunge cianjitio ni gicigo kia ubunge kia Naivasha, Naikuru ya ithwiro, Naikuru ya irathiro, Kuresoi ya muhuro na ya rugongo, Molo, Rogai, Subukia, Joro, Gilgil na gicigo kia ubunge kia Bahati. Tukimurika aria marahuranira giturwa kia ugavana thiini wa kaunti ino ni James Kiaria Mugai uria niwe senator wa ihinda riri kaunti-ini ino na ararugama ari mundu kiumbe. Ben Joroge uria wina kiama gia KANU, Koros Peter Kiplangat uria wina chama cha mashinani, Isaia Gicanga Kariuki uria wi mundu kiumbe, John Michael Mututho uria ona kia ararugama ari mundu kiumbe na Lee Kinyanjui uria wina kiama kia Jubilee. Tukirora aria marangethanira giti-ini kia senator, Kihika Susan aratimurana na aruna ake na kiama kia Jubilee, Ogoda Samuel Omondi uria wina kiama kia ODM, Mukoma Munyuthe uria wi mundu kiumbe, Ronald Daniel uria wina kiama gia Third Way Alliance Kenya na Margaret Wajiko uria wi mundu kiumbe. Giti kia mutongoria wa atumia nikio kiguciririe andu aria aingi haria atumia kenda manyoteire giti giki matongoretio ni Chelule Lisa uria wayukirie uhotani githurano-ini kia Wamurani na kiama kia Jubilee, Kurwa Asha Rashid uria wina kiama kia ODM, Zipora Kimani uria wi mundu kiumbe, Maureen Gladys uria wina chama cha mashinani, Muiruri Assumpta na kiama kia maendeleo Chapchap, Sheila Muigai ona kiararugama mundu kiumbe na Grace Wangui Karuga uria wina kiama gia KANU na makarikiririo ni Sakina Said uria urugamite mundu kiumbe. Thiini wa kaunti ino ya Naikuru kwina icigo cia ubunge iria cina aikia kura aria aingi. Tukianjiriria na guku mwena wa gicigo kia ubunge kia Naivasha niturona kwina aikia kura 1,145,49. Nyambe ngweherie hau gutware kuria gicigo kia ubunge gia guku mwena wa Naikuru ya irathiro, na kuo guku niturona kwina aikia kura 112,744. Ngweherie hau nyambe ngutware kuria mwena wa Njoro kana gicigo kia ubunge kia Njoro, na kuo guku kwina aikia kura 104,687. Tukirikiriria na gicigo kia ubunge gia kuria uguo mwena wa Naikuru ya ithwiro, guku niturona kwina aikia kura 97,549. No ni kuga thiini wa icigo icinya cia ubunge kwina aikia kura 466,29 na nikuronania ati aikia kura aria maumite icigo icinya ni nuthu ya aikari kana ni hakuhi nuthu ya aikari aria makorwo magikara thiini wa kaunti ino ya Naikuru, na kuri muteti uri gukorwo akihota kuona kura iria nyingi thiini wa icigo icinya ahota wakorwo akiyuka eta muhotani. No reke riu twambe turore atiriri Wanjikuri ni maundu mariku ararora thiini wa mutongoria uria megucagura na ni maundu mariku marenda makorwo magikirwo. Turenda atongoria maragia ma ni tumenyerete kuhenio muno na twiraia already ni magirwo ma understand ati ni turamenya ni matuhenagia. Turenda matuteithie thiini wa youth empowerment na women funds tondu mbeca nyingi Uhuru Muigai Kenyatta eheanete na gutire utongoria wigiririku. Uhoro wa cukuru, thibitari na utheru wa Naikuru, icio niguo turenda kwanja undu wa mbere. To Naikuru ni yambire ni yatete riri, no turenda tucokerio riri wa Naikuru.
Riu maitho mothe marorete mweri 8 tondu no Wanjiku ungituithania cira. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njenga wa Wambui.